Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ ehˉ 33 hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 33 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. July ha pa awˬ lawˉ peu teˇ shiˉ yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ ve, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aw leh, fighting yoˬ le, Kaˇlaˇ hkawˇ maˇ piꞈ ngaˬ fighting tiˉ k'oˆ mawˬ le. Vaˇ hpehꞈ k'oˆ ve le naˍ, vaˇ baˬ piˇ-a k'oˆ ve le naˍ, maˇ shiˍ awˬ lawn chi ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mvuhˇ ciˉ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve ciˉ cawˬ saˍ laꞈ ma, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ ve awˬ miˇ ma leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo jehˬ daꞈ ve te taˉ ve le. Chaw 80 g'aˇ hpaˆ hk'e laˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ cawˬ kaˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpuˇ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Hk'e saˍ laꞈ miˇ ma deˇ deˇ ve awˬ saˍ laꞈ ma deˇ deˇ ve lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ hpuˇ taˍ dawˇ ve maˇ heˆ le. Tawˆ la ve seˇ hpiˇ siˉ mvuhˇ nyi ma nyiˉ tuˬ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ geh cawˬ ve law. Chi teˇ hkui ngaˬ hui geh kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ awˬ ve yawˇ hui k'oˆ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, maꞈ yaˇ hpfuhˇ g'a keu ve k'o, mvuhˇmiˬ a daꞈ laˇ ceh lehˬ, keu suh ve ceh yoˬ le. A keu g'a k'o hpaw ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Maˇ ponˬ g'a ve le. ပြည်သူ့စစ်မှုထမ်းဥပဒေ chi maˇ cawˬ ve ceh ceh, ngaˬ hui maꞈ yaˇ maˇ g'a te a ve pa taw leh awˬ g'a keu ve ha lehˬ loˬ. G'a te leh k'ai k'o, suh ve tiˉ cawˬ ve pa taw leh le, ha lehˬ ha k'a keu tuˬ le. စစ်မှုထမ်း ceˇ ceˇ မူးယစ်ဆေးဝါး bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ aꞈ caˇ ve, yehˇ ve, vuiˬ ve, hawˇ ve aꞈ te leh hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a hk'aw g'a hpuˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw a ciˉ g'a caˇ laˇ-oˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, hpawˇ pyaˍ mvuhˇ cawˬ la ve, g'uiˬ chehˇ hk'oˆ lo bon maˍ piˇ ve teˇ yanˇ na, shawˉ naꞈ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'oˆ ve, A, saˍ laꞈ awˬ bon ciˉ loˍ la maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve, yawˇ heh hk'aw ka leh kanˉ g'a ca te ce yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hpawˇ aˉ hk'aw chehˇ ve, maꞈ tehˬ te ve liꞈ guiˇ ve te k'o, yawˇ zuhꞈ kaꞈ kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ shiˍ zuhꞈ laˇ ve ce pa taw teˇ hkui maˇ chehˇ-oˬ k'o, yawˇ ve hk'awꞈ kanˉ te chehˇ ve k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ bon ciˉ k'awꞈ lawˬ laˇ k'o, k'oˆ gaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpawˇ pyaˍ mvuhˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ pehˇ jaˇ ve, a nyi shaˍ lo kawˇ neˬ le Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ kaˬ lo k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ a k'o le, yawˇ shiˍ a ve ceˇ, yawˇ chaw ceˇ k'oˆ ve k'oˆ a laˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi k'o, guiˬ a yuˇ yuˇ kaˇ cuˇ shiˍ a hkawˇ hkawˇ k'ai ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ yehˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ chehˇ ve naˉ hkaˍ raˇ hkeh te ve hk'aw ve naˍ maˇ shiˍ-oˬ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pa taw leh awˬ pa awˬ e nyi ma g'a nyiˉ ve, bon awˬ pa awˬ nyi htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ a le, G'uiˬsha nehˉ awˬ ngaˬ hui a pa taw nyi ma hk'a yeh ceh nyiˉ a ve lehˬ, ngaˬ hui lehˬ taˇ k'oˆ guiˇ loˬ le. G'uiˬsha yawˇ hkanˍ ve hk'e ngaˬ hui a hkanˍ tcuh laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pa taw g'a hpehꞈ la ve, hpu maˇ cawˬ, maꞈ yaˇ hpuˇ keu tuˬ ve hpu caˇ maˇ g'a le, hawˉ caˇ e maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma te maˇ g'a ve haˍ kuiˬ k'oˆ ve k'oˆ tawˆ la ve maˇ jaˇ. Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma yehˬ k'a hpehꞈ ve a pa taw leh, bon kanˉ a caˉ daꞈ leh chi ve oˇ ve haˍ ve naˍ k'oˆ a laˇ dawˇ ve oˇ ve k'o maˇ heˆ, maˇ k'oˆ, maˇ awˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ awˬ ve hk'a peuˬ chi mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te a le k'oˆ ve le, shaˍ ma naw lawˉ hkaˇ awˬ k'oˆ piˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ a le ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi fighting le, fighting k'oˆ ve vaˇ baˬ k'oˆ ve laˇ k'oˆ ve naˉ k'o, maˇ heˆ k'oˆ le, fighting k'oˆ ve chi awˬ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, အားတင်းထားပါ le, စိတ်မပျက်နဲ့ စိတ်ဓာတ်မကျနဲ့ nyi ma yehˬ teˇ mehˍ yuˬ tiꞈ a mehˍ nawˬ, fighting hk'a yuˬ tiꞈ a mehˍ nawˬ taˇ hpehˇ baˬ a mehˍ, nawˬ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chi nawˬ hpehˇ baˬ k'o paˆ e ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hpehˇ baˬ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, yaˇ miˇ ma hpehˇ baˬ laˇ k'o yehˬ k'a leh paˆ e ve teꞈ cha jaˇ ve, 85 ရာခိုင်နှုန်း ve yoˬ le. Taˇ hpehˇ baˬ mehˍ fighting k'oˆ ve naˉ neˬ a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon, oˇ k'o hpehꞈ la ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hteˇ dawˇ chehˇ ve, yaꞈ k'aw ca chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo အကောင်းဆုံးလုပ်နိုင်မှာပါ, မင်းလုပ်နိုင်မှာပါ, ကျော်လွှားသွားမှာပါ naˉ neˬ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve fighting k'oˆ ve chi a, daꞈ jaˇ ve nawˬ te g'a tuˬ yoˬ. Chi ve hk'aw nawˬ ve yehˬ k'a ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh, teˇ geh hkanˍ ve pa taw teˇ geh awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ taˆ ve ceh yoˬ le. A tuˬ yonˉ jaˇ mehˍ nawˬ leh maˇ shawˆ ceˇ nawˬ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ve ceh pa taw ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve liꞈ ehˉ te taˆ piˇ a k'o teˇ maˬ teˇ hpaˍ laꞈ g'awˇ te le fighting, fighting ပါ သူငယ်ချင်း, Vaˇ baꞈ k'oˆ ve laˇ k'o, huˉ yehˬ k'oˆ ve mehˬ, huˉ yehˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e g'aˇ hpehꞈ, hk'aˬ hk'e g'aˇ hkanˍ kaꞈ, chi taw dawˇ cawˇ jaˇ ve, tcuhˉ k'ehꞈ te leh yaˍ baˬ te leh a yawˇ ehˉ te ve k'oˆ ma, chi teˇ shiˉ k'o yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˆ la ve, caꞈ tiˍ piˇ k'o paˉ k'ai-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ bvuhˉ ve k'o te tawˆ la ve, htaꞈ ma a yawˇ htaꞈ ma k'oˆ le oˇ ve a le. Yaˍ baˬ ehˉ le, nyiˉ tiˍ piˇ a ve behꞈ k'ai-oˬ ve, hpehˇ baˬ piˇ a k'o, bvuhˉ heh kuˇ heh huˉ a ve, oˇ ve yoˬ fighting le. Hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui chaw huˉ yeˬ g'a tuˬ loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te huˉ yeˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve hk'oˆ huˉ yeˬ tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o yehˬ k'a teˇ maˬ le le maˇ k'oˆ tawˆ ve chehˇ yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˉ chu tcuhˍ ve hk'e le piˇ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. ပြဿနာမရှိတဲ့ မိသားစု, ပြဿနာမရှိတဲ့ အိမ်ထောင်, စိတ်ဖိစီးမှုမရှိတဲ့လူ မရှိဘူး k'oˆ ve. Caˬ buˉ Father bon maˍ ve ngaˬ na ve Francis Tan Tho Meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceh teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ suh laˇ ve, htaꞈ ma pa taw shu ve yaˇ maˇ suh, ngaˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'o suh, G'uiˬsha chi maˇ hteˇ cawˇ, G'uiˬsha chi maˇ te yaˇ, ngaˬ bon yehˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ hpu taˇ kaꞈ hk'a leh te chehˇ, bon kaꞈ hk'a leh lawˬ chehˇ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ. Htaꞈ ma pa taw ngaˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ chi htaꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ ve le k'o, dawˇ nyi k'o bon yehˬ kaꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ ve, caˇ kaꞈ maˇ g'a-oˬ ve, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'aoˍ ve, awˬ leh meuˇ k'o naˬ hpehꞈ ve, Saˍ laꞈ g'uˬ geh laˬ leh ca tehˆ nyi la ve k'awꞈ law teˇ hpaˍ k'awꞈ chaꞈ tehˆ a nyi k'o, a naˬ awˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'o suh laˇ yoˬ. Oˇ k'o nawˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve hk'aˆ hk'aw k'ai leh, teˇ chiˉ kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve suhˉ ve te ve chehˇ laˇ. Oˇ ve te leh gu laˇ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve hkawˇ g'a kaˇ leh naˆ tsuhˇ shiˍ dawˇ leh k'ai ve chi teˇ yehˬ k'ai k'o, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ a ve hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn chi teˇ yehˬ k'ai k'o awˬ hk'aw leh hpu law shi leh oˇ teˇ yehˬ k'ai k'o awˬ hk'aw leh, teˇ law oˇ teˇ yehˬ k'ai k'o yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ lawn yehˬ shehˍ ma awˬ lawn te leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve mvuhˇ law miˬ law a te leh maˇ dawˇ tawˆ ve, teˇ hk'aˇ zuhˇ e ve ceˇ, maˇ dawˇ haˍ ve maˇ hpehꞈ bawˬ ve teˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ law hk'e te leh awˬ leh meuˇ yawˇ dawˇ mawˬ la po toˆ po toˆ shu g'a hpuˇ ve awˬ jaˇ ngaˬ ve a ciˉ ceh tiˉ shuˍ law dawˇ leh, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ geh k'ai ve saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ suhˉ ve maˇ g'a e laˇ. Maˇ dawˇ haˍ ve teˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ law yawˇ hui ve lehˬ ngaˬ aꞈ kehˉ jaˇ. Ngaˬ naˆ tsuhˇ maˇ gu k'oˆ ve chi, oˇ ve teˇ haˉ taˍ leh zuhꞈ mehˍ ve, oˇ ve teˇ nyi a taˍ leh caˇ mehˍ leh awˬ hk'aw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chi ponˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. စိတ်ဖိစီးတော့လေ စိတ်ထောင်းတော့ကိုကြေ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, nyi ma nyiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ shiˍ ve laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ-oˬ ve laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ ga laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw g'a hkanˍ chehˇ ve le hk'aˬ hk'e te leh ponˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi, a hpeꞈ awˬ lawn lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a tuˬ tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve g'a tuˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma le ceˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo maˍ ve awˬ hk'aw lo g'a nyi, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw tuꞈ tuꞈ hkanˍ tuˬ awˬ pon paw laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Maˍ ve Liꞈ hpu hk'aw oˇ hk'e k'oˆ a ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ ve chaw tuꞈ ve hkanˍ ve, nyi ma nyiˉ ve k'oˆ ve chi ca peuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ ha lehˬ chehˇ-oˆ, ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ. Chi ve yoˬ a hpeꞈ le. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ dawˇ haˍ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ, maˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ, nyi ma maˇ g'a haˍ g'awˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ, a shaꞈ teˇ ha hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ kaꞈ, pa haˉ teˇ ha maˬ awˬ leuˉ kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˍ ve, suhˍ yoˇ suhˍ gaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'a peuˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve fighting chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ cuˇ leh g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˍkoˆ liꞈ 1 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ nawˬ hui g'a hpuˇ ve chaw yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, nawˬ hui leuˉ leh yeˬ la tuˬ awˬ pon ceˇ. 1 Tiˆmoˉseˍ 3:12 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw nawˬ hui ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 4 8 leh 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 11 ka naˉ 23, 27 k'o, chi laˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ ve hk'a biˇ bvuhꞈ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ lehˬ 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 4 7 awˬ hk'aw lo, g'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ, bawˆ daꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ g'aˇ peuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ, chi ve g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ fighting, yawˇ tawˍ daꞈ ve, yawˇ huˉ yeˬ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ taˍ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ yehˬ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ hpaˍ-e tcuh hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a huˉ yeˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ taˇ jehˇ k'oˆ ve, bon lawˬ ve htaꞈ taˇ jehˇ, bon lawˬ ve bon chiˇ mvuh ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ jehˇ-a k'oˆ lehˬ, paiˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ naˉ ve 5:17 hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, taˇ jehˇ k'oˆ ve maˇ g'a jehˇ tuˬ awˬ pon, Luˉkaꞈ liꞈ 18 ka naˉ 1 leh 8 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ leh mehˇchawˇma teˇ g'aˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ htaꞈ shu maˇ heˆ maˇ shawˍ maˇ caˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve htaꞈ pa taw, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ ca k'oˆ ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'aw leh chaw yaˇ kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ yawˇ maˇ yan ve chaw, a shu mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi ve chaw k'oˆ gaˇ ve naˉ, ca k'oˆ piˇ ve maˇ na laˇ maˇ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ k'ai ve, taˇ vaˇ k'ai, mvuhˇ hpeuꞈ k'ai ve, yaꞈ nyi k'ai, shawˉ k'ai ve, chi teˇ shiˉ k'ai ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'ai ve, chi teˇ ha pa kaꞈ k'ai ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa k'ai ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'ai lo lo lawˬ hkawˉ lo lo te piˇ-a ve pa taw, a lo, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ teˇ shuˍ shaꞈ laˇ ve, ngaˬ maˇ te peuˬ piˇ-a k'oˆ lehˬ maˇ hpehꞈ-o, g'a te peuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, te peuˬ piˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw nawˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o kaꞈ taˇ jehˇ k'oˆ ve, bon hk'a g'aˇ hteꞈ zuhˆ lawˬ, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Augustine awˬ pon awˬ e hpehꞈ ve Monica bon lawˬ taˍ ve 17 hk'awꞈ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw, oˇ hk'e te 17 hk'awꞈ hk'e maw htaˇ, Augustine chi nyi ma pa la leh, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ la taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ Daˍyeˍlaˆ kaꞈ, yawˇ htaꞈ nyiˉ laˇ ve, beuˆ laˇ ve, g'aˇ hteꞈ nyiˉ tiˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh hk'aˬ ma nyiˉ tiˍ piˇ-a kaꞈ, yawˇ te jaw ve hk'e teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve k'oˆ chi maˇ jehˇ leh te k'ai taˍ ve. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ bon lawˬ kaꞈ maˇ na laˇ-oˬ law. Bon lawˬ piˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ na yuˬ laˇ law, shaˍ te k'o shaˍ jaˇ ve hk'e yoˬ. Bon shaˍ lawˬ-a k'o shaˍ jaˇ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yaw ve. Oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ yaw taˉ jaw ve tawˇ chi le. Bon shaˍ lawˬ k'o shaˍ jaˇ ve hk'e k'ai ve k'oˆ ma k'oˆ ve, nawˬ g'aˇ hteꞈ lawˬ k'oˆ ve. Yaˇ nehˬ htaˇ teˇ k'o ပြဿနာ, yaˇ nehˬ ve ပြဿနာ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ gaˬ k'o, chaw mawˇ gaˬ k'o yawˇ ve haˍ kuiˬ yawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve taˇ jehˇ k'o, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ maˇ g'a, maˇ cuˇ lawˬ, maˇ jehˇ jehˇ te lawˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ loˆ loˆ-e te k'oˆ ve, ngaˬ hui ve g'a hpuˇ ve ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui bon maˇ lawˬ-a k'o ngaˬ hui paiˍ tuˬ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a bon lawˬ ve laˇ, teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve laˇ, yehˬ k'a hk'aw bon chiˇ mvuh laˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi te tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, bon lawˬ cawˇ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn pa teˇ hkawˇ maˇ jehˇ hpehꞈ ve, bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui fighting le, a ciˉ kaꞈ taˇ jehˇ le. Ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve maˇ hpehꞈ la ve, g'aˇ hteꞈ jaˇ la ve, g'aˇ hteꞈ hehnˇ la ve, fighting taˇ jehˇ, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aw k'ai leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi htaꞈ taˇ jehˇ k'oˆ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 4 nyiˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, maˍ gaˇ kaꞈ maˍ, maˇ maˍ gaˇ kaꞈ maˍ, g'a maˍ ve pa taw kaꞈ maˇ heˆ, maˇ maˍ leh maˇ hpehꞈ ve kaꞈ pa taw maˇ heˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 20, Tcuh yaˇ ka naˉ 5 42 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo nyiˉ tiˍ yaꞈ piˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon taˇ maˍ mehˍ, shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ mehˍ, teˇ geh taˇ hpoˆ mehˍ k'oˆ piˇ-a kaꞈ, chaw yaˇ hkawˇ htaꞈ na cawˇ laˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na cawˇ laˇ, ngaˬ hui mawˬ-a ve shiˍ-a ve kaˇ ve htaꞈ maˇ hto maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, bon maˍ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ jehˇ-a taˇ. Oˇ kaˬ lo maˍ maˇ hpehꞈ k'o, oˇ teˇ kaˬ k'awꞈ k'ai ve, oˇ teˇ kaˬ maˇ hpehꞈ k'o, teˇ kaˬ k'ai ve, maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ leh yaꞈ nyi bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ zuhˇ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 9 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ maˍ k'o maˇ chehˇ g'a-oˬ ceˇ. Yaꞈ bon hkawˇ maˇ maˍ k'o maˇ chehˇ g'a-oˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Pawˇluꞈ htaꞈ yawˇ hpeh-a leh, oˇ Roˉmaꞈ lo suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon shiˍ k'ai chehˇ ve jawˇmawˇ Hpeˍriˆ vuiˇ suhˍ lo, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon maˍ k'ai ve pa taw, jawˇmawˇ Hpeˍriˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Hto Pawˇluꞈ nawˬ meh teˇ hkui teˇ g'aˇ ngaˬ bon yaˇ hpehꞈ tuˬ te-a te ve laˇ k'oˆ ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve awˬ shu nyiˉ tiˍ-a ve awˬ hk'aw kaꞈ suhˉ jehˬ chehˇ ve kaꞈ bon maˍ k'ai ve k'o, bon maˍ k'ai ve, bon maˍ ve maˇ jehˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn daꞈ ve sha tanˇ hto ve chi hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo yehˬ miˉ maˇ hpaw hoˆ-a ve yoˬ. Hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ loˍ ve hk'e le, bon hkawˇ na ve kaꞈ taˇ jehˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shuˍ le, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ jehˇ le. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ g'aw tuˬ awˬ pon nyiˉ la baˆ la ve laiˉ ceuˬ ve g'a hkanˍ kaꞈ fighting le, chi htaꞈ kaꞈ hk'a jehˇ ngaˬ hui huˉ yiˍ taˍ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ k'o, daꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ taˇ jehˇ le. Chi kaꞈ jehˇ maˇ hpehꞈ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6:9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ ngaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'o, nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 3:12 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Daꞈ ve kanˉ te ve, cawˇ ve kanˉ te ve, cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yehˬ ve teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ-oˬ leh naˍ tehꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ yuˬ la, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te la, shu maˇ te la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ leh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Daꞈ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'o Yeˍraˍmiˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'aˬ ma hto piˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ na piˇ. Eˇliˇyaꞈ k'o G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh anˇ tuˬ hk'aˬ ma te maˍ piˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hpawˇ lo maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui awˬ leh hk'a gaˬ te taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui yoˬ law k'o, shu htaꞈ ha k'aˉ ve, ga piˇ ve, chaw naˬ gu na-e piˇ ve teˇ hpaˍ, chaw naˬ gu na-e piˇ-a ve neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ-a kaꞈ neˇ haiˬ jawˇmawˇ Beˍsaˍbuˇlaˆ htaꞈ g'aˇ va leh neˇ g'aꞈ k'oˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, chi hk'e g'aꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ neˇ maˇ g'aꞈ k'oˍ tehꞈ Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ. Naˬ ve chaw gu na-e piˇ ve neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve daꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ maˇ jehˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve chi maˇ jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu maˇ te g'a yaꞈ piˇ, shu maˇ g'aꞈ laˬ g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ hui te k'ai-a le. Chi ve awˬ pon kaꞈ fighting hk'a lehˬ huˉ yeˬ taˍ tuˬ ve loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ taˇ jehˇ k'oˆ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 15 ka naˉ 58 awˬ hk'aw lo le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ te kuiˬ dawˇ kuiˬ yeˬ ve chaw, nyi ma yeˬ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve chaw, ngaˬ hui te ve kanˉ lehˬ a hk'e le maˇ heˆ, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, daꞈ ve kanˉ te ve, g'a caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ kaꞈ coˇ caˇ leh te ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo gaˬ awˬ kaꞈ maˇ jehˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te tuˬ loˍ ve, bon kanˉ kaꞈ taˇ jehˇ. Chi awˬ pon kaꞈ fighting te tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˍ laˇ tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve kaꞈ taˇ jehˇ-a le. Tawˍ tiꞈ taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ, hawˆ tiꞈ taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpui baˬ taˉ leh ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'uiˇ k'ai veuˬ tehꞈ Heˍbrehˇ liꞈ 12:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lo k'ai ve kaꞈ, hk'aˬ ma tawˍ ve tsuhˇ ve cawˬ kaꞈ maˇ jehˇ le. Coˇ caˇ leh k'ai g'a ve le, chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui fighting te tuˬ loˍ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chaw chawˇ chawˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve kaꞈ taˇ jehˇ le. Heˍbrehˇ ka naˉ 12, 15 k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ k'oˆ ve, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve, teˇ geh yehˬ k'a bon lawˬ ve, teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve te tuˬ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui leuˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ te maˇ g'a-o k'oˆ leh maˇ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, chaw teˇ geh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ tuˬ ve chi ve htaꞈ taˇ jehˇ. Nawˬ jehˇ-a k'o, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve le, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ pa tawˍ daꞈ tuˬ ve, htanˬ tuˬ ve, chi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve chi hk'aˬ ma haˍ kuiˬ cawˬ kaꞈ, coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve bon lawˬ bon maˍ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ taˉ peuˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve, yehˬ k'a yaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve leh, chaw moˍ chaw cuˇ hpoˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chi awˬ jehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn kaꞈ, teˇ nyi pon teˇ nyi bon hkawˇ hk'aw lo k'oˆ taˉ peuˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ fighting g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, hk'aˬ hk'e te leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ le k'oˆ k'o, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a cawˬ tuˬ ve lehˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve, maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:13, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve, g'a hpehꞈ ve, g'a hkanˍ ve hk'aˬ hk'e ve aꞈ kaꞈ, yawˇ ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ g'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ g'aˇ cuˇ leh ceh tiˉ tawˍ daꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ cuˇ leh tawˍ daꞈ sheˍ tehꞈ cawˬ teˇ hkawˇ yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ le. 119 pawˆ biˇ ve chi awˬ 105 awˬ hk'aw lo, 105 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve le maˇ shiˍ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ yaꞈ piˇ. Chi nyi kuiˬ Yeˍsuˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 12:2, ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ. Awˬ paˇ awˬ kui taˇ nyi, shu aꞈ kaꞈ taˇ nyi, mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to kaꞈ hkanˍ taˉ jaw peuˬ, yawˇ awˬ to kaꞈ g'a taˉ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve leh ngaˬ hui aꞈ kaꞈ yawˇ g'a tcuh laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh leh tawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw laꞈ caˉ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 te leh 20 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ leh, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ piˇ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw nyiˇ shehˆ taw g'aw gaˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4, 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Chi beuꞈ g'a tuꞈ hkanˍ ve i jaˇ lawˬ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ca tehˆ nyi maˇ g'a ve uiˍ jaˇ biˇ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ ce. Teˇ hkui g'a tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ tuˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ liꞈ 8 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Chi beuꞈ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tehˆ nyi maˇ keunˍ ve tehꞈ dawˇ nyi-oˬ. Hk'awꞈ nawˉ g'a tuˬ ve awˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'o, nawˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ biˇ la piˇ, yeˬ la piˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, g'a mawˬ ve, g'a hkanˍ ve hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le k'oˆ chaw paiˍ tuˬ ve a shonˇ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui fighting tawˍ daꞈ tuˬ ve, bawˆ daꞈ tuˬ ve, huˉ yeˬ tuˬ ve, g'aˇ tuˬ ve, maˇ g'a paiˍ tuˬ ve chi loˍ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o, nawˬ hui htaꞈ biˇ la piˇ, yeˬ la piˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ tuˬ ve chi, G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htawˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ a shonˇ maˇ piˇ le, never never give up k'oˆ hk'e le a shonˇ taˇ piˇ. Fighting le ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ aˉ k'o mvuhˇ htiˇ la ve hk'e le, hkehˉ chaw laˬ aˉ k'o k'oꞈ-e ve hk'e le, peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh fighting k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.